Aquí hay 3 visas que se relacionan con una nueva película sobre el tráfico de personas llamada El sonido de la libertad, que se encuentra ahora en los cines de los Estados Unidos. Por cierto, vi la película anoche y recomiendo que la vean también, porque necesitamos hacer más para detener los pedófilos, victimizando a los hijos de Dios, dondequiera que suceda. Vale, las 3 visas más relevantes son las siguientes. 1. La visa T. La visa T brinda protección de inmigración a las víctimas del tráfico de personas que están dispuestas a ayudar a las fuerzas del orden público en la investigación de los delitos del tráfico. Según la ley federal, una forma grave del tráfico de personas puede implicar el tráfico sexual, como en la película, o el tráfico laboral. 2. La visa U. La visa U brinda beneficios de inmigración a las víctimas de ciertos delitos que han sufrido abuso físico o mental sustancial y son útiles para las fuerzas del orden público en la investigación de esos delitos. La lista de actividades delictivas que califican es larga e incluye, entre otras cosas, el tráfico de personas, el abuso doméstico, la explotación sexual y la violación. 3. La ley de violencia contra la mujer o VAWA. VAWA permite que las víctimas de violencia doméstica o abuso conyugal hagan una autopetición para obtener una tarjeta verde sin la cooperación del ciudadano estadounidense o familiar residente permanente que está abusando de ellas. VAWA se aplica a mujeres, hombres y niños. Soy Joseph Bovino, abogado de inmigración y negocios de los Estados Unidos. Use el enlace en mi biografía para programar una videoconsulta si está interesada en solicitar una visa T, una visa U o una tarjeta verde VAWA. Y sígueme para más.